On est sur la rivière des Mille-Îles. Il fait beau aujourd'hui. Il y a beaucoup de monde. Il est en direction de la réserve faunique. Très belle journée. Petite maison des castors. Tellement bien aujourd'hui. Il y a beaucoup de monde. Quelle belle journée sur la réserve faunique des Mille-Îles. On peut débarquer, prendre une pause dans les sentiers, sur les îles qu'il y a dans la réserve faunique. Il y a beaucoup de sentiers sur la réserve. Ils sont tellement pas peureux, c'est embarqué quasiment dans le kayak.
dans ta bouteille d'eau.